Aga nüüd meie avakõneks. Mul on südames suur au ja rõõm kutsuda siia Eesti Vabariigi presidendi Kersti Kaljulaidi. Kallid muusikanädalised, mul on nii hea meel, et Tallinn Music Week elas pandeemia üle ja tuli meie juurde tagasi. Ta tuli tagasi ainult sellepärast, et Helen on julge ja leidlik ja loov ka. Ja kõik teised, kes seda nädalat veavad, on samasugused, julged, loovad ja leidlikud. Loovus ongi ju julguse tunnus, sest looming on kord juba selline, et kellele meeldib ja kellele mitte. Loovad ja julged inimesed omakorda on jälle päriselt vaba ühiskonna tunnismärk, sest et ainult tõeliselt vabad inimesed saavad olla loovad. Me räägime murelikult sellest, et pärast ajaloo lõppu, nii nagu seda ilusat ja üha vabanevat maailma kirjeldas Francis Fukuyama, on vabadust just kui hakanud jälle vähemaks jääma. Miks see ikka ja jälle ajaloos ka meie ajal ja meie loos juhtub? Et siin ja seal inimesed heituvad vabadusest ja hakkavad tahtma midagi muud. Sest vabadus on raske kanda. Vaba inimene vastutab ka. Ta saab alati midagi teha. Ta ei pea kunagi ütlema, et ma ei saa sinna midagi parata. Ta ei pea kunagi vaikima, kui õige oleks rääkida. Ta vastutab enda, oma lähedaste, oma kogukonna ja riigi eest. See ongi raske. Sellepärast võivadki inimesed valida midagi muud. Valida vaikimise, kõrvale vaatamise, enese ja teiste rahustamise, et polegi vaja öelda, teha ega vastutada. Miks on need tihti loojad, kultuuriinimesed, kes siiski ütlevad, teevad, vastutavad ja seisavad vabaduste eest? Sest ainult päriselt vaba inimene saab olla päriselt ka loov. Aga väga suur hulk meie inimestest ei ole enda arvates ühtegi pidi loovad. Kuigi luua saab väga erinevaid maailmasid, muusikast, startupide ja hubaste restoranideni, pildist ja filmilindist ilusa või suurepärase käsitöölleni. Laste ja laulutunnist esimese kursuse füüsikaloenguni, lapsele tekist ja toolist tehtud mängukoopast, kuni teismelise sünnipäevaks hoolega hakitud kartulisalatini. See kõik on tegelikult looming. Aga vahel inimestele tundub, et nende loodu ei ole justkui seda üllast sõna väärt. Kui oma igapäevasest tegevusest saab loomise ja vabaduse asemel vaid nukralt tunnetatud paratamatus, siis muutub vabadus justkui kuidagi elutuks, isegi mõtetuks, igatahes ebaoluliseks. Ja kui vabadus muutub ebaoluliseks, on hästi kerge temast midagi ära anda selle nimel, et keegi teine ka natukene võtaks vastutuse koormat enda kanda, minu vastutust vähemaks. Ja nii võivadki kord juba vabaks saanud, kasvanud ja arenenud ühiskonnad oma vabadust pelgama hakata, otsima kedagi, kes vastutaks kõigi ja kõige eest. Milles see väljendub, et vabadus on ühiskonna ära tüüdanud? Minu arvates on esimesed märgid selles, kui ühiskonnas tekivad ootused riikliku ettehoolduse osas. Kõige eest peab seisma riik, kõike peab korraldama riik ja kui valitud poliitikud seda ei suuda, siis valime uued juhid, kes seda kõike meile lubavad. Seejuures valime need, kes eriti söökalt meid vastutusest vabastada lubavad. Maailmas ongi riike, kus kodanik ei kanna üldse mingit vastutust, sest temalt on võetud kõik vabadused. Meie ühiskond tuleb sellisest minevikust. Ei palka, ei makse, ei õigust minna ja tulla, ei vabadust öelda või arvata. Ka sellises ühiskonnas, nii nagu kõneleb üks päev Ivan Denissovitši elust, on ju väikesed rõõmud ja helged hetked. Ja maailmas on ka riike, mis jätavad oma kodanikele absoluutse vabaduse. Ega võtta ise peaaegu mingit vastutust inimestele kindlustunde pakkumise osas. Sellises riigis
jagunevad inimesed väga kiiresti neiks, kes endale kindlustunnet ja vabadust osta jaksavad, ja teistsugusteks, ikkagi mitte vabadeks inimesteks, sest neil lihtsalt ei ole valikuid. Kuidas siis püsida sellel kuldsel keskteel ja kuidas üldse tunda ära seda kuldset keskteed, kus me oleme täpselt parasjagu vabad? Kanname sellest tulenevat vastutusekoormat kergelt ja innuga. Kanname oma vabadust ja oma vastutust, aga samas teame, et elus on ikkagi hetki, kus me vajame ülejäänud ühiskonna tuge ja see tugi on siis meile kätte saadav. Kuidas mitte heituda ja paluda enda eest otsustada? Anda ära oma vabadust ja vastutust pealt näha lihtsama toimetuleku keskkonna nimel. Ei ole meie isiklikus ajaloos olnud enne 2020. Sellist aastat, kus inimkond oleks niimoodi tõmbunud üksteisest eemale, nagu me pandeemia pärast oleme teinud. Maakera jäi seisma ja paljudel kahjuks tuli ka maha minna. Meil teistel oli võimalus põhjalikult järele mõelda. Ja me näeme täna tunneli lõpus valgust. Vaktsiinid on meid vabastamas pandeemiavangistusest. Iga ühe panus võib päästa kellegi elu. Meie kõigi panus päästab maailma. 1. septembril Tartus koolilastega kõneledes ma nägin nende silmist, kui uhked nad on, et nad päriselt päästavadki oma vaktsineerimisotsusega inimelusid ja kogu maailma. See on võimas pagas eluteele. Need lapsed ja noored teavad imelise selgusega, et nende teod ja otsused saavad maailma päästa ja nad on otsustanud vastutada. Nad on olnud oma otsuses vabad, aga ma arvan, et tajunud ka paratamatust. Kuid ka nemad, nii nagu ka meie teised, tahavad võtta vastutust just koos teiste inimestega, vaktsineerima mindigi tihti koos klassikaaslastega. Ja just siin on vabade kogukondade vabana püsimise võti. Oma osa tehes me teame, et seda teevad ka kõik teised. Või vähemalt kõik need, kes vähegi saavad ja suudavad. Vaba ühiskond jääb vabaks, kui ta on samas õiglane. Kõik on tõepoolest ühtmoodi vabad ja kõik on ühtmoodi ka vastutavad. Iga kord, kui ühiskond peab toime tulema mõne olulise muutusega, otsime me uut tasakaalu selleks, et ka peale muutust, aga eelkõige muutuste perioodil, oleks iga ühe vabadus täpselt nii suur, et jääks alles ka teiste vabadus. Et muutuste raskus jaguneks meie vahel ühtlaselt. Kuidas me seda tasakaalu ehitame ja leiame? Kui on aega ja õnneks meie põlvkonnal Eestis on oma kogu ühiskonda haaravate kriiside lahendamiseks alati tegelikult olnud aega, sest meie kriisid, üleminek vabasse ühiskonda, majandusliku kaose muutumine majanduslikuks eduks, nüüd pandeemia ja vajadus peatada saastavate energiakandjate põletamine, ei ole võrreldavad sõdade, ränkade loodusõnnetuste või okupatsiooniga. Kui on aega, siis ehitame läbi arutelude ja üheskoos kasvamise. Kuidas see käib? Kõige leebem viis üksteise mõtlemist mõjutada, oma mõtteid jagada, on loominguline lähenemine. Sellepärast ei ole imeks panna, et just kultuuriinimesed, loojad, aitavad meil oma raskustes kasvada sinnani, et me leiame lahendused, et me tülli ei läheks, et osad meist oma vastutust varna ei viskaks, et osadelt seda käest ei võetaks. Peame me oma ootused, lootused, hirmud ja mured üksteisele kättesaadavaks tegema viisil, mis ei põhjusta võitle või põgene reaktsiooni, vaid seisa, vaata, kuula, imesta ja mõtle kaasa reaktsiooni. Olete ju tundnud seda tunnet ühiskonnas olulisi teemasid puudutava muusikateose või teatritükki järel koju kõmpides, nagu oleks ise ka kuidagi parem, idealistliku. Tahaks minna appi ja tahaks teha ära. Ma usun, et me kõik oleme ja see loeb. Sellepärast on nii tähtis, et kultuur, mis kõnetab, jõuaks hästi paljude inimesteni kogu ühiskonnas. Sest need, kes on kaotanud võime oma igapäeva elus näha loomingut, võivad kergesti kaotada ka tahte mõelda teiste loodu üle. Ja sellepärast peab kultuur olema kättesaadav lasteaias, et me harjuksime, et ta on. Koolis,
et me harjuks temale toetuma ja saaksime oma esimesed elamused, mis panevad meid tahtma olla kuidagi paremad. Igas Eestimaa nurgas, selleks, et meil oleks ühine kultuuriruum. Aga see peab olema päriselt kultuur. See, mis ikka mõtlema paneb. Harjumus sellisele kultuurile toetuda peab meis aega mööda kasvama. Kui see pole pikka aega õnnestunud, on ühiskond varem või hiljem selle küsimuse ees, et mis meid seob. Kuidas me saame hakkama, kui on päriselt keeruline? Mis aitab meil leida uue tasakaalu üksteise õiguste osas, mis puudutab kas või vaktsineerimist? Või uue tasakaalu erinevate põlvkondade õiguste vahel? Millised on meie jaoks õiglased pingutused ja mõistlikud loobumised selle nimel, et lastel ja lastelastel oleks ilus kodulinn, ilus riik või ilus maakera? Kultuurile toetumata me saame konflikti, mitte lahenduse. Aga see toetumine ei käi nii, et korraldame lihtsalt loomeliitude ühispleenumi või teeme mõned üht või teist lahendust ja tasakaalu toetavad kultuurilised etteasted. Pigem on nii, et kui tajume, raske on olla ühisel lainel, siis ilmselt olemegi pikka aega lahku kasvanud. Ja meile on väheseks jäänud kultuuriruumi, mida me kõik tunneme, teame ja tajume. Me ei ole lugenud samu raamatuid. Me ei kuula seda sama muusikat. Me näeme kõik väga palju erinevat kunsti, aga see kaleidoskoop on kõikide jaoks erinev, mida me oleme märganud, näinud ja uurinud. Paradoksaalselt oleme me samal ajal õnnelikud, et kultuurimaailm ongi globaalne, kohutavalt mitmekesine ja me kõik tarbime temast imetillukest killukest. Mitte nagu 20. sajandil, kui igal rahval olid oma suurkujud ja neid oli piisavalt vähe, et kõiki teada ja tunda. Kuidas sellises maailmas luua uut ja ühist kultuuri ja komberuumi? Eriti kui iga vaba ühiskond meie ajastul koosnebki tulijatest, alati siin olijatest ja läbijalutajatest, kes kindla peale edasi liiguvad. Mina neid vastuseid ei tea. Aga juba kõigi nende küsimuste üle arutamine viib meid minu arvates kindlasti lähemale uuele tasakaalule. Eri inimeste, erinevate ühiskondade ja erinevate põlvkondade vahel. Selleks ongi Cali Music Week. Kultuur on poliitika. Aeglane, aga toimiv. Maakera hakkab uuesti pöörlema, esialgu vaikselt ja siis kiiremini. Aga on meie asi teha nii, et sellest vakatusest, aeglustusest sünniks võimalikult palju head. Rohelisem planeet, arvestavam ühiskond, toetavam kogukond, vaba ühiskond võimalikult paljudele siin maakeral. See julgus vaba olla ja julgus vastutada. Aitäh ära kuulemast! Just one moment. May I use this opportunity to say officially a huge thank you in the name of Tallinn Music Week, and I think the whole music community for Kersti Kaljulaid for her presidency, because her presidency will run end on the 10th of October, and we're immensely thankful for your inspiration, for your wisdom, for your directness, for your sincerity, and here is our little thank you to you. Thank you, President.